Selamat pagi ngagai semua kitai. Nyadi puji ke nama Tuhan laban berekat enggau seput pengidup ke diberi Tuhan ngagai kitai pagi tu. Datai ke kitai ulih sekali baru betemu lalu ngemesai ngemulia ke nama Allah Taala ti patut dimulia enggau dipuji. Jalai menyadi sebedau aku mai kitai merening dalam Jaku Tuhan baka ke pagi tu dikena kitai negapka ati enggau pengarap kitai. Aram kitai ngambi awak besampi dulu, ku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami di dalam surga, puji ngagai Nuan pagi tu Apai kami andal gaga ketegal pemanah berekat mulia Nuan seruran bisi seruran datai sangkai Merekatka kami. Nya alai ajar kami ngasi taluk lalu betegap wa pengarap kami betuaika Nuan laban Nuan aja meh ke endur kami bepanggai belempai. Berekatka semua bala ke ninga, berekat semua bala ke meda awakka kami sampal diberekatka Nuan diatu datai ke belama lama iya. Terima kasih. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Okay, nyadi Bagi ke deka dikunsika aku ngagai bala kitai ba Surat Roma bagi 6, 16 sampai ngagai ke 18. Nyadi batang pejurai nya beri diri nyadi ulun pengelurus. Au. Nyadi genteran ke 16 laban kita udah tentu nemu tu lebuh kita nyerahka diri baka ulun ti ngasika jaku Tuan, Kita endang ulun orang ti dititihka kita, sekalika dosa ti ngasuh mati tauka pengasi ti ngasuh kitai lurus di mua Allah Taala. Genteran ke-17, Tang beri puji ke Allah Taala, laban dulu suba kitai udah nyadi ulun dosa tang diatu udah ngasi sereti enggau pengabis ati kita ke pemendar ti ditemu dalam ajar ti disambut kita. Lalu ke penudi genteran ke-18, kita udah dilepas ari dosa lalu nyadi ulun pengelurus. Nyadi batang pejurai kita bala menyadi beri diri nyadi ulun pengelurus. Au. Jadi dalam surat Roma tu Rasul Paul ngingat kurang di Roma ke arap sereta ngasi betuai ke Tuhan inya meri diri ngunang ka ulih iya nyadi ulun pengelurus. Au, pengidup ti nyadi nembiak Allah Taala utai ti patut bisi dikembuan kitai iya nya beri diri nyadi ulun pengelurus. Nyadi sapa ke disebut lurus? Nyadi ba bacha kitai tu tadi iya nya Jesus Kristus iya ke disebut orang ke lurus. Au, laban enda laban ba dunya tu nadai siku Mensia lurus enti enda meri diri diiring pengelurus. Diri empu pengelurus lebuh kitai diiring pengelurus, dia kitai deka lurus ngereja semua pengawa, baik ke mit baik ke besai. Lurus enda bula, enda ngelakar, enda ngambi ulih ba orang ti seranta. Lalu mega enda ngambi ulih ba pengawa Pengawa ti dikarapka ketuai kita ti dikereja kitai. Nya alai beri diri dikuasa ulih kuasa pengelurus Allah Taala ngambika kitai enda agi nyadi ulun dosa. Jadi poin keterubah bala menyadi di dalam pengasih Tuhan iya nya beri diri nyadi ulun pengelurus 16 Roma bagi 6 ayat 16. Laban kita tentu nemu utai tu lebuh nemu tu lebuh kita nyerahka diri baka ulun ti ngasika jaku Tuan, kita endang ulun orang ti dititihka kita, sekalika dosa ti ngasuh mati tauka pengasi ti ngasuh kita lurus di mua Allah Taala. Nyadi ditu kitai beratika dalam surat Roma Rasul Paul ngingatka semua kitai iya nya Bisi tiga bengkah utai ke diperati kitai ba genteran keenam. Enti kitai ngasika tuan ti ba dunya tu, dia kitai deka nyadi ulun sida iya. Enti kitai ngasika pengawa Satan, dia kitai ngasika pengawa ke bedosa lalu kitai tetemuka pemati. Tang enti kitai ngasika pengelurus Allah Taala ke mai lurus, Dia kitai deka dia kitai deka diberekat lalu mega kitai disebut lurus di mua Allah Taala. Nyadi ditu kitai dikena ngulihka diri nyadi ulun pengelurus iya nya siti pekara iya nya kitai patut ngasika pesan Allah Taala. Ngasika pesan Allah Taala laban Allah Taala ti empu pengelurus. Lebuh kitai lurus di mua Allah Taala dia kitai deka diangkat nyadi anak Allah Taala tauka nyadi nembiak Allah Taala. Au, lebuh kitai nyadi orang ti lurus dia kitai diperechayaka Allah Taala ngereja pengawa ti lebih besai. Lebih besai dikarapka dikereja kitai ukai semina pengarap ke utai ti mit aja. Laban kitai ditemu lurus dia kitai diperchayaka ngereja utai ke lebih besai. Rasul Paul enggau bamat amat ngingatka orang ti arap ti ngasika ti ngasaika ngereja dosa tauka laban ti udah bulih pengasih Allah Taala enti orang ti arap meri diri ngagai dosa sida iya sigi amat nyadi ulun dosa. Nyadi ditu iya enda milih orang ke bedau arap tauka orang ke udah arap tang enti iya orang ke udah arap nya meri diri empu nyadi ulun dosa iya tetap nyadi ulun dosa. Au tau ngujungka nuju ngagai pemati au tauka pemarai. Pemati tauka pemarai disebut ba genteran tu iya nya pemerinsa belama iya. Au enda tetemuka penyamai tauka pengelantang tauka pengaga. Kitai dijauh ari pemerinsa ke dasai kitai nya kitai dijauhka ari penatai enggau penatai enggau mulia Allah Taala. Kitai dijauh, kitai enda tetemuka mulia, enda ngasaika penatai Allah Taala. Kitai mega dijauh ari mulia enggau kuasa pengering Allah Taala. Bereti nya kitai nadai ngasaika pengering ke disaup Allah Taala dalam kitai ngereja semua utai. Laban nama kebuah laban kitai ngenyauhka diri empu ari pengelurus tauka ari pengering saup Allah Taala. Nya alai aram kitai sama meri diri nyadi ulun pengelurus. Ha, orang ke nyadi ulun pengelurus iya nya ngasika pesan Tuhan, iya ngereja pesan Tuhan lalu iya ngenyauhka diri ari pengawa dunya ti enda ngerinduka Allah Taala. Nya orang ke disebut orang ke lurus di mua Allah Taala. Jadi poin kedua enda panjai bai aku tai bekunsi ka aku ngagai kitai. Poin kedua beri diri nyadi urun pengelurus Roma bagi 6 genterang ke-17 tang beri puji ka Allah Taala laban dulu suba kita udah nyadi ulun dosa tang diatu kita udah ngasi enggau pengabis ati kita pemendar ti ditemu dalam ajar ti disambut kita. Nyadi diatu kita iya bisi Rasul Paul bisi nekan kedua pekara utai ke nyadi ba pengidup kitai suba kitai tu diserara ke ari Allah Taala. Ketegal kitai ke nyadi munsuh ngelaban pesan mantah Allah Taala. Taja pen kitai enda mantah segala nyengenda Allah Taala tang kitai mantah ulun dia. Tauka bala pastor tauka bala orang ke ngenataika jaku Tuhan selalu dibantah, selalu dipesalah, nya dikumbai munsuh Allah Taala. Ha, pengidup ti nyadi orang ti arapka Allah Taala iya nya patut ngembuan pengidup semak enggau Allah Taala. Ha, semak enggau Allah Taala sereta bagas macha jaku Allah Taala tauka bagas ninga ajar orang ti ngajar ba tentang Bup Kudus. Ngagai kitai semua, kelebih agi ngagai semua kitai ke ninga. Nya alai kitai harus bagas anang lembau. Anang lembau datai, anang lembau meda, anang lembau ninga. Laban Bup Kudus ke didinga kitai nya endang datai ari Allah Taala. Lebuh kitai bagas macha Bup Kudus tauka bagas ninga jaku Allah Taala ti diajar ari bala pengajar ti ngajar, penguntung ari orang ti bagas macha bagas ninga tauka Bagas nyambut ajar, dia kitai deka tetemuka pemendar. Pemendar tu nya utai ke disemayaka Allah Taala ngagai semua orang. Pemendar enggau pengadang. Utai ke diadang kitai nya, kitai deka tetemuka iya lebuh Allah Taala besemaya meri ngagai nuan enggau aku. Puji Tuhan, taja suba kitai nyadi ulun dosa, tang diatu kitai udah ngasi enggau pengabis ati ke ajar Allah Taala, Udah pengabis ati arapka Allah Taala, dia kitai deka tetemuka pengasih Allah Taala. Kitai deka temuka pengasih Allah Taala lalu ba pengidup kitai, ba pengarap kitai, ba pengawa kitai enggau sereta ruang bilik kitai enggau sereta disereta ulih Allah Taala belama-lama iya. Nyadi dia kitai deka ngasaika pemendar enggau pengelurus Allah Taala. Bisi nyereta kitai lebuh kitai meri diri empu nyadi ulun pengelurus. Badu ati 23, betuai ke Allah Taala tang sembah sereta betuai ke Iya siku aja ngambika nyadi pun pengidup, pun pengelurus, pun penemu badu Allah laban tipu ti seruran deka nesat tauka muntanka pengarap maya kitai betuai ke Allah Taala. Bereti nya badu ati 23 anang enda arap ka Allah Taala enggau sepenuh iya. Tang arap ka Allah Taala enggau pengabis ati kitai. Enggau pengabis pengidup kitai, enggau pengabis runding kitai, enggau pengabis semengat kitai. Baru kitai tepedaka rampa pengasih Tuhan. Laban kitai suba udah nyadi munsuh iya chukup jauh. Tang ketegal Jesus ke datai, Jesus ke semak, Jesus ke rinduka kitai dia kitai tetemuka pengelurus Allah Taala. Genteran ni ke penudi beri diri nyadi ulun pengelurus. Roma bagi 16 ayat ke-18 kita udah dilepas ari dosa lalu nyadi ulun pengelurus. Puji Tuhan. Laban kita udah dilepas ari dosa lalu kita nyadi ulun pengelurus. Nyadi ulun pengelurus nya kita nyadi ulun Allah Taala. Mela pengawa Allah Taala ngajar Allah jaku Allah Taala, nusui jaku Allah Taala ngagai semua orang. Jadi ditu kita beratika orang ke disebut udah ngelepaska diri ari dosa iya nya orang ke bab amat meri pengidup diri diiring oleh Roh Kudus. Orang nya mega udah bamat amat nyerahka diri empu nadai besangkut paut enggau pengawa tauka penyembah-penyembah bala antu ke ba dunya tu nadai besangkut paut enggau runding-runding dunya ke balat amat ngeruga ke muntanka pengidup iya. Nya alai nya orang ke disebut orang ke amat amat. Orang ke amat-amat udah dilepas iya nya orang ti nyambut. Orang ti nyambut ti nyambut ari Allah Taala ketegal sida iya minta Allah Taala ngampun sida iya. Orang ke amat amat iya nya orang ke udah diampun Allah Taala. Udah diampun Allah Taala, orang ke amat amat udah diampun Allah Taala, udah ditebus Allah Taala. Lebuh sida iya udah diampun, sida iya ukai ngi dosa agi. Tang sida iya ngi Allah Taala. Bereti nya, dosa kitai udah diampun. Kitai ukai ngi dunya agi. Tang kitai ngi Allah Taala. Lebuh kitai ngi Allah Taala, dia kitai disebut Allah Taala lurus. Lebuh kitai disebut Iya lurus, dia Iya percayaka kitai mela pengawa ke lebih besai. Lalu kitai mega disebut Allah Taala, Allah uh, ngerinduka ati Allah Taala, lalu kitai ka diberkat oleh Allah Taala. Allah Taala ngampun sida iya ukai semina ngena jaku aja. Uh, ukai oh aku ngampun nuan ukai semina nya aja. Tang Allah Taala nyerahka anak tuai iya diregang datai ke mati sapa ti arap ke Jesus sida deka diampun. Siti utai ke pengampun ke paling besai iya nya Allah Taala ngereja pengawa. Iya meri anak tuai iya Jesus Kristus datai ke dunya ke nyadika genselan kena ngampun dosa kitai lalu ngasuh kitai ulih bebaik enggau Allah Taala datai ke kitai diaku Allah Taala nyadi anak iya tauka nyadi nembiak iya. Laban nengah pemarai Jesus ti ngemansutka darah nyadika genselan kena muai dosa, lalu dosa kitai tauka orang kitai mayuh enda dikingatka Allah Taala agi. Tang, sida disebut nyadi ulun pengelurus. Lebuh kitai meri diri empu beamat-amat ngagai Allah Taala, kitai ukai nyadi ulun dosa agi. Lalu kitai mega dosa kitai dibuai, dipadam, enda dikingatka Allah Taala agi. Tang kitai disebut iya nyadi ulun pengelurus. Ketegal Allah Taala udah ngubah sida kitai nyadi ulun nyadi pengelurus, suba enda arap tang diatu nyadi arap. Suba enda dikarapka orang tang diatu dipadu nyadi pengiring orang mayuh. Suba nadai penemu lurus tang diatu nyadi orang ke dipebasa ketegal pengelurus iya dala diayanka nengah pengawa ti manah dikereja iya. Nya ti ngasuh alit ati orang mayuh meda perubah ke paling besai nyadi ba pengidup kitai ketegal ke bisi pengelurus. O semua anak-anak Tuhan sama ngulurka berekat ngagai rumah Tuhan. Baru kitai disebut lurus di mua Allah Taala laban kitai enda ngambi bagi, enda enchuri bagi ari ngi Allah Taala ke endang ungkup Allah Taala. Nya alai ngarapka kitai sama diberekat minggu ti ka datai bebendar ngembuan pengidup ti lurus di mua Allah Taala belanda napat keadaan. Taja pan kitai tu enda sempurna munyi ku jaku enda menyana laban kitai mensia ke penuh enggau dosa. Tang enti kitai nemu utai nya dosa, kitai badu ngereja dosa nya. Tang enti kitai nemu utai nya enggi Allah Taala, kitai patut meri nya ngagai Allah Taala, laban kitai udah bisi runding dikena ngelala iya ke manah enggau ke jai. Kitai udah bisi runding nemu. Nya nanggi Allah Taala tu nanggi kitai. Nya alai belajar kitai baka Rasul Paul, baka orang di Roma, iya nya meri diri empu idup lurus di mua Allah Taala. Aram kitai ngambi awai besampi jaku Tuhan nengka tu dulu. Tuhan Apai kami di dalam surga, terima kasih ke jaku Nuan ke ngajar kami ke meri diri empu nyadi ulun pengelurus, ukai ulun dosa, ukai ulun dunya tu, tang kami nyadi ulun Allah Taala ngereja pengawa di surga. Nya alai terima kasih Allah Taala laban Nuan udah milih kami nyadi ulun Nuan. Mela pengawa nuan, nusui berita nuan, ngajar ngajar pengajar jaku nuan ngagai bala mayuh, nyadi awakka semua anak-anak Tuhan baikka setiap iku kami iya ke ngenataika jaku Tuhan ngagai orang bukai, kami mega nya disebut ulun nuan. Nya alai terima kasih Allah Taala awakka kami terus dikemaruka nuan, dikemanah, diubah nuan belanda napatka dan nuju ngagai pengelurus nuan lalu nyambut pengadang Iya ke disadang deka dempu kami ke ditusui berita manah, iya ke diajar bala hamba-hamba Nuan, anjal bala nabi, ajar bala lasur, datai ngagai Tuhan Jesus empu ke ngajar, iya nya tentang pemanah, tentang berekat, tentang kuasa, tentang pengerindu, tentang pengeliat Allah Taala, iya ke endang diungkup dempu semua orang. Terima kasih Apai, berekatka semua anak-anak Nuan. Baik ke iya ke benung sakit covid nuang gerai, iya ke menua di kuarintin mega nuang gerai, iya ke bumai betaun bekebun kereja perintah kereja kompeni ke besekula eh ke begiga kereja Tuhan nuan tetap nyendia ngemata merekat nitih ke eh ke ditentu ke nuan di dalam pengidup kami awak ke kami enda puntan tang kami seruran ngemulia ngemesai ke nama Nuan Allah Taala Apai kami ti penuh beberkat. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Allah Taala kami. Alai kami besampi minta semua tu dalam nama Jesus Kristus kitai besampi. Amen. Amen. Terima kasih semua. Jadi awak ke berkat enggau mulia kuasa Tuhan nyerta kitai diatu sampai ke Maranatha. Amen.